Более 47 тысяч обращений на имя главы республики. Кто из них нуждается на самом деле? Узнать ответ на этот вопрос было поручено министру территориального развития. В результате первичной обработки осталось свыше 14 тысяч обращений, среди которых есть и остро нуждающиеся. Буквально накануне Рамзану Кадырову были представлены их списки. И уже сегодня по его поручению семьям выделили денежные средства на строительство. В первые минуты собравшиеся не поверили своим глазам. Несколько секунд молчания и слёзы радости. Мечты сбываются. Да, сразу вначале. Каждому из присутствующих будет построен дом. Семьям, где больше восьми человек, четыре комнаты. У кого семья меньше, три, плюс ванная, кухня, прихожая и условия для подсобного хозяйства. Хьала цхьана хезний, лелий хӀумаш дацара вай долчохь. Комаьрша хилар тера, бусалба дог хилар тера, Дела везаш, Далла везаш, Делах кхоьруш паччахь хилар бахьана долуш. ХӀара боккха Делан къинхетам бу. Дала мукъалахь шина баттахь паччахьца дина амцане вай и цӀенош дан а дина, чекх а догӀур ду. Ши бутт баьллачул тӀаьхьа Дала мукъалахь шу оцу шайн хӀусамашка цӀена хаза, яккхий хӀусамаш чу а гӀур ду шу. Кхин цхьанна хӀара дуьне, Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен тӀехь йоккха хан цхьанна де корта бетта ца безаш, цхьанна де дехаре баха а ца безаш, снимать де езаш, я чу диташ а ца, шайн цӀенош бохуш, чу дита бохуш, дехаш я вахийта а ца дезаш. Юха и нах цӀа баьхкича, чу арадовла деза а доцуш, хӀунда аьлча шен-шен хӀусам шен хенахь чу ваха аравала хозяин, шен аьлча арадовла дезаш, хийла хӀусамаш шуна гина хир ю, нехан хӀусамаш. Хийла нехан хӀусамаш цӀанйина хир ю аша, хийла нехан хӀусамаш нахе дехарш а деш, лелла а хир ду шу. Шайн хӀусаме действительно хьаьгна а хир ду шу. Дала оцу паччахь сагӀа дойла шен дага мел лаьцначунна тӀера, Айманина тӀера, шен дена тӀера, шен вежаршна тӀера. ХӀара хаза нехан санна доккха сагӀа а ду, Дала мукъалахь. Кху дуьненан къематдийнахь вай цо дина сагӀана Далла дуьхьа тоьшалла дийр ду цунна. Строительство домов будет завершено в течение двух месяцев, до начала холодов. Работа предстоит немалая. Самое главное, дома будут построены там, где обратившиеся раньше проживали. Из угла в угол я переезжала и очень мучилась. Сан эхь еш, я обратилась к Рамзану за помощью. С большой надеждой, конечно, на Аллаха в первую очередь. В первую очередь я просила у Аллаха, но бахьан ма ду вай лелош, так я попросила у Рамзана помощи, и он откликнулся. И я каждый день видит Аллах. От всей души благодарю Аллаха, а потом я благодарю то, что Аллах нам дал такого Рамзана, который помогает нуждающимся. Везан Дела, Дела реза хуьлда, Рамзан, Дела реза хуьлда хьан нанна, то, что она такого тебя благородного воспитала. Я тебя буду каждый день, когда в этом доме жить, вспоминать. Дала къобал сагӀа дойла хьан ахча, везан Дела, везан Дела. До конца, Дала мукъалахь, дней, пока я буду там жить, я буду тебя благодарить. Так как я мечтала на этом участке, на 56-м участке я выросла, и мне сказали, там, где я хочу, мне построить. И Дела реза хуьлда оцу Рамзане. Мискачийн дог хьош ву и Рамзан. Тахана тхан хьаьстина долу Дала, дуьнен чу йоккхучу хенахь, Дала ша хьостийла цуьнан. Зенах, зуламах ларвойла, цуьнан нанна оцу Айманина веза кхоьллинчу Дала ша, Дала дукха войла. Сан кхин ала ма дац, цунна Дела реза хила эр ду ас, Дала ша йоккхайойла хан. Хаза хеташ, хазахетарца, могуш-маьрша лелийла. Тахана дукха хан дуьйна дахь, йоцуш йолу хӀусаме сатуьйсуш лелаш, и хьоьга язъян эхь хеташ язйинера. Ахь тахана сан хьаьстина Дала дог хьостийла, хьан нена а хьо волу. Дела реза хуьлда, везан Дела. Тахана дуьне мел долу сайн доьзалца лелаш волуш чу ерзий ахь суна. Дела реза хуьлда, везан Дела. Рамзан Кадыров не оставляет без внимания ни одного обращения. Сегодняшнее выделение денежных средств жителям Чеченской Республики — лишнее тому подтверждение. Такая же эффективная помощь будет оказана и остальным нуждающимся после дальнейшей обработки. Ахмед Джабраилов, Муслим Типаев, Муслим Хасиев и Дауд Куруев. Новости.